Bak saboh uroe teungoh kotoran tu sedang dimakan-makan oleh babi. Entah siapa yang punya kotoran santiang tak bei. Teungoh ipeuto lé bui keunan hulak bui beureusen tigo. Ikheun lé bui gulubi ikheun beureusen tigo. Ketika babi bersin, keluarlah tikus dua dari hidung babi. Padahal tikus tu belum ada juga. Di situ pertamanya ada tikus. Ada tikus. Makanya tikus tu bang kakak, hampir sama dengan babi. Coba tangkap babi, pegang, tangkap tikus. Ah, coba samakan, ya, hampir sama dia. Pakon? Karena tikus dari bui. Bui dari iku gajah. Iku gajah ka teuntèe dari gajah. Mana mungkin dari rimueng. Mungkin iku gajah hidup bak rimueng. Ma iku gajah dari gajah, gajah dari pat teungku? Dari gajah, dari mak gajah. Mak gajah dari nek gajah, nek gajah dari mak nek gajah, mak nek gajah dari mak nek gajah. Malaén holap. Habéh. Nyang lagèe nyan. Dah. Di tikoh nyoe bunoe kon lagèe nyan na, begitu tikus itu ada, dia korek semuanya pintu-pintu, apa namanya itu, bintis-bintis. Untuk bintik-bintik. Apa nyang ikurek? Dinding-dinding kapal tu dikoreknya oleh tikus. Ditam lé mi. Mi hana ibi. Hai tikoh bèk ka kurek. Meunyek-nyek tikoh, nyek, nyek, nyek ke tikoh. Hana ipatéh. Maté tanyoe mandum. Aneh, aneh, aneh ke lé tikoh. Ada mati, ada mati. Kami gatal gigi, kami korek ni untuk asah gigi kami ke ni. Tikoh hana buet laén mengadu ke tikoh, masyarakat bunoe maté di baroh keudéh bak Nabi Nuh. Ya Rasulullah, i tikoh yue kai peuna buet. Tikoh beu. Teuma tikoh cit hana. Tikoh. Pat na, pat na itu bi? Lam idong bui. Rayeuk. Kecil-kecil. Ah. Kucing. Saya, ya Rasulullah. Kau ajak istrimu, tikus, urusan kamu dengan istrimu. Aja. Dikejarnya tikus oleh kucing, hana itu meutarék napah tikoh iblong. Ibu ditilét, dikejar oleh kucing, ditilét, gulubum itu meuh. Lagèe nyan diteumé, iteugon ngon gaki, iteupuak ngon gaki ngon. Pinyang, pinyang, pinyang. Watèe nyan kau hanjeuet pajoh. Meunyoe jeuet pajoh, tinggai nèk. Hanjeuet pajoh. Sebab watèe nyan geuboh peraturan lé Nabi Nuh, binatang yang makan binatang tak boleh makan binatang. Nyang beuki ya. Binatang yang makan binatang tak boleh makan binatang. Engkau hanjeuet pajoh. Rimueng ikalon kaméng lileh ibabah i. Meunyoe i luwa ka habéh kah, keu lé kaméng, keu lé rimueng. Keu lé kaméng, meunyoe i luwa cit hana kupeutoe ngon kah. Ha, ya kan? Dari kah? Iteupuak lé mi. Tiang, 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 na utak kah? Kah peubuet ka pikir, binyang, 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 binyang. Kah pikir meunyoe ka korek lagèe nyan, kau korek kayak gitu, itu kalau bocor nanti kau sujud yang mampus, tidak kami sekalian mati. Tahu kau binyang itu, ndak ada otak kau binyang ikheun lé tikoh, ikheun lé mi yue tikoh. Eh, apa yang kita kerjakan mikir dulu bro, binyang ikheun. I tikoh angkat jaroe, ya ampun bang, ampun bang, ndak lagi bang, ikheun lé tikoh. Ha, teuh nyan keu ibu bapak, mulai dari sinan keu tikoh yo keu mi. Takut tikus itu kepada kucing. Maka ndak ada istilah kucing takut kepada tikus kecuali dalam filem Tom and Jerry. Ha, itu. Dah ya. Turun banjir bertepatan ketika itu bak hari Asyura. Turun banjir, serap turun banjir. Turun Nabi Nuh, buka pintu, turun semuanya. Peusapat keu watèe nyan kacang-kacangan, saboh riwayat peugah 40 kacang yang tersisa. Ada riwayat mengatakan tujuh macam kacangan yang tersisa. Na nyang peugah 40, na nyang peugah tujuh. Toh nyang beutôi teungku bandua ju beutôi, tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tabileueng tanyoe. Tanyoe nyang ka hana tanyoe tapatéh ata gob. Bandua ju na. Jadi ka geupeutaho, geupeutaho, geupeutaho lé Nabi Nuh. Kemudian dimasak sekalian oleh Nabi Nuh. Bak watèe nyan geuajarkan lé Allah Taala bak Nabi Nuh. Watèe geukalon makanan sedikit, ijih masyarakat ramé. Bagaimana ini caranya? Akhirnya ibu bapak dan bandum diajarkan oleh Allah. Nuh, kau bikin air yang banyak. Maka jih ibu bapak, untuk supaya sép makanan biôk, makanan yang sedikit supaya cukup kita yang ramai, dua caranya. Pertama, bikin kuahnya yang banyak. Ikan cuma dua, mencelak itu cuma dua. Sekeluarga kita itu 15 orang. Kalau dua ekor bagi 15 nggak mungkin. Gimana caranya? Bikin kuahnya yang banyak. Ikannya di blender. Ha, gitu. Insya Allah merata semuanya. Ha, gitu. Itu caranya. Lain ndak ada. Ha kan? Kalau ndak, boleh juga ndak bikin kuah yang banyak, kuahnya biasa aja, boleh. Tapi bikin pedasnya luar biasa. Bikin cabenya satu bambu. Ha, itu. Ukuran watèe keuneuk pajoh, gohlom ipajoh, kamoe rujoh-rujoh i babah ureueng pajoh inan. Nyan duek keueung. Nyan insya Allah sip. Ha, kan nyan. Jadi Nabi Nuh itu dilawoklah waktu kanji Asyura itu, kanji Asyura itu. Kanji syura kalau bahasa tanyoe, Ibu, ya. Kanji syura, ya. Ya, dueklah kanji. Binatang watèe nyan, manusia ipike watèe nyan peunan jih nyan pajoh ju. Geuboh peungumuman Nabi Nuh. Tanyoe mulai uroe nyoe puasa. Teukem binatang. Eh, manusia ka kureueng lé awak jahana ka deungon tanyoe teuk. Kamoe binatang puasa cit, kheun lé binatang laén. Puasa ngon-ngon binatang puasa uroe nyoe. Seuôt uleue lan. Ya Rasul. Binatang puasa cit, Rasul. Puasa! Kheun kamoe, kamoe. Nyang keu awak kah keuh? Kamoe kon mungken binatang, awak kah keuh binatang. Puasa mandum. Akhirnya puasa. Eh, jikon uleue lan hanjeuet deuk. Kek pruet jikon lambung. Balik-balik keu badan lam leuhop maka deuk. Ka poh 10 uroe tanyong bak Nabi Nuh, ka jeuet meubuka ya Rasulullah. Poh 10. Kon lagèe aneuk miet buka puasa. Aneuk miet puasa not-not nah. Poh 10 iwoe rumoh ma, rumoh nak ka jeuet meubuka mak, presi ateuk ikeu mak ai. Kan? Uleue lan nyang lagèe nyan puasa ai. Poh 10 tanyong bak Nabi. Ya Rasul, dah boleh saya berbuka ya Rasul? Uleue lan. Baru boleh berbuka ketika matahari terbenam. Mak treb that mantong ya Rasul, lama kali ni masih ya Rasul. Adak treb pipreh nyai lé. I gule-gule, gule-gule uleue lan watèe nyan, lumoh uleue lan, poh 4 itanyong lom. Rak itamong, that treb itamong ya Rasulullah, lama kali masuknya matahari ya Rasulullah, tarik sikit ya Rasulullah supaya cepat ya Rasulullah. Lapar kali ni, hati saya udah pedih kali ya Rasulullah. Lambung ka ilek nyoe, lambung ka ilap. Hanjeuet. Akhirnya ibu bapak sampai terbenam matahari, uleue lan cit ka sép leumo. Tapi uleue lan trok puasa ai sampai puasa uleue lan, uleue lan nyan uleue peue bahasa Indonesia nyan? Ular sawah. Ular lan. Piton, piton. Apa ular sawah, ular piton? Besar dia. Ah. Asal jawab aja kalian. Ular. Nyoe keu nyoe payah. Nyoe bèk bilé hôi lôn keunoe singoh, Bu. Bèk bilé, hana oh, na jeulaih nyoe. Ular piton. Lembut, kon lembut, lemah. Ai leumoh kon lembut. Ka leumoh uleue lan. Leumoh uleue lan. Até ipajoh kanji hana ijép, hana ijilek-jilek, nyek, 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 ikuti leumoh. Tapi walau demikian, uleue lan, ular piton tetap sampai puasanya. Maka kita bang adik-adik semuanya, Ramadan, kita manusia diwajibkan berpuasa oleh Allah. Tak sampai puasa kita, berbuka. Kan lebih bagus ular lan itu dengan kita. Kan leubeh gèt uleue piton ngon tanyoe. Makanya adik-adik lôn nyoe keuneuk meubuka lam puasa singoh beuteuingat ju. Ban keuneuk jieb meuuleue lan trok. Gèt nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dah ya. Jadi banjir Nabi Nuh itu yaitu turunnya di ketika bulan Muharram, bertepatan pada hari Asyura. Diterimanya taubat Nabi Adam juga di bulan Muharram. Amalan di bulan Muharram itu banyak pada dasarnya, Ibu Bapak, ya. Ada beberapa amalan yang dilipat gandakan oleh Allah, termasuk pada 1 Asyura itu, siapa yang dapat mengusap kepala anak yatim pada hari Asyura, sama diberikan pahala oleh Allah, dia mengusap seluruh kepala anak yatim yang ada di dunia ini. Hari Asyura, nyoe ka habéh. Awai. Kita usap kepala anak yatim, diberikan pahala sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim. Kalau yatimnya botak, Teungku? Kalau yatimnya botak, le tak bawa nyoe tanyong teungoh malam. Kalau yatimnya botak, ditakdirkan rambut di atas kepalanya itu. Kalau sebesar itu kepala orang lain yang ada rambut, sebanyak itulah kepala, di rambutnya itu, di kepalanya itu ada rambut. Bak kita peugah, ada waktu kali ya. Lagi nyan, ditakdirkan. Seterang. Ha, gini nyan. Kita usap kepala anak yatim, usap kasih sayang, bukan usap geulamen. Gingeun. Kon usap beungéh. Ngang kah? Nyet dah. Ngang kah? Ah, kapeugah bèk kacok, ngecok cit. Ah, nyan nyang kon. Beumeutuwah. Beumeutuwah. Kau ambillah uang sikit, Nak, untuk beli jajanmu. 2 ribèe. Hana masalah daripada hana sagai. Ha, 2.000, Nak. Ni yang ada bapak punya uang, Nak. Ni mau beli rokok satu, ndak usah bapak beli rokok, belikah jajan kau. Ha, itu kasih, Nak, sama anak. Ha, kayak gitu. Jangan nanti tangan di kepala anak yatim, mata atas maknya anak yatim. Ha, itu ndak jo cocok juga nanti kan. Nanti ni gini, ha, kayak gitu. Itu kan jahannama. Meugeulanteu. Ndak boleh juga. Nanti kan sayang anak yatim yang mamaknya udah tua-tua nanti. Ndak, siapa yang mau yang ngusap kepala anak yatim yang mamaknya udah tua nanti? Ya kan? Ndak, siapa yang mau nanti menyantuni anak yatim yang mamaknya udah tua? Kalau kita pilih yang muda-muda aja. Ah, ibu-ibu yang muda-muda meninggal suami itu, kawin terus supaya selamat anak yatim tu. Ah, siapa yang mau kawin terus nanti? Iya, betul. Makanya, carilah nanti suami yang kira-kira suami kalian tu sayang kepada anak kalian tu. Dan tanyoe bapak meunyoe tameukawin ngon sidroe inong nyang na aneuk yatim inan, ialah salah saboh Allah sedang memberikan kepada kalian kelebihan untuk jaga aneuk yatim. Ha, lagèe nyan. Mamaknya kalian dapatkan, anaknya kalian dapatkan juga. Dua keunong. Pahala dapat, mamaknya dapat. Menang kalian. Bahagialah kalian. Jagalah anak yatim. Beres, ya? Dua pahala. Walaupun bukan anak kalian, tapi kalian yang mengganti bajunya, kalian yang bikin acara ketika dia sunnah, kalian nantinya yang memasukkan dia ke sekolah, kalian yang memberikan belanja ketika dia di pesantren. Oh ya Allah, ya Karim, ya luar biasa. Yang hal itu tak dapat kami dapat. Hana kamoe teumé nyang di luwa awak nyoe. Kalau seandai jih kamoe peubuet nyan aneuk yatim, beungèh inong kamoe. Ujoe tes pak nyan patéh, nyoe tanyoe le péng tacok ju aneuk yatim bamai kon, mai muda tong, ujoe tes. Hai lap inong tanyoe. Ujoe tes nyan patéh. Tapi kalian, tak ada yang marah. Insya Allah, kalaupun kita dunia, jaminan kaya kita di akhirat telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu yang telah meninggal suaminya, yang udah lama sikit, yang udah 2 tahun, 3 tahun, kalau ada orang ngajak nikah, nikahlah kalian. Supaya selamat yatim itu. Kalau seandainya suami kalian tak sayang kepada anak kalian, laporkan dia ke polsek. Lapor kepada pak keuchik. Ya ada KDRT di rumah tangga nanti. Ya kan? Masukkan dia ke penjara nanti. Trok lam penjara lakèe pasah ju. Lakoe-lakoe seumupo hana pada karak dak doh, dak hana jih na nyang laén. Nah, na jih. Yang kalian laki-laki juga begitu. Kalau mau pukul istri itu, pukul itu boleh, ghaira mubarrihin, tidak mencederai dan melukai. Lam agama tak dibenarkan kita melukai istri. Lam agama tak dibenarkan kita mencederai istri. Tak boleh. Malam agama tanyoe kon jeuet poh inong teungku, jeuet ghaira mubarrihin. Ketiadaan mencederai. Poh inong lam agama nyoe, geunyoe, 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 geunyoe. Ganji. Ya, kayak gitu pukulnya. Bukan kayak gini. Itu pukul pencuri. Nah, itu. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mengusap kepala anak yatim itu bagian daripada amal kita di bulan Muharram. Kemudian seterusnya itu berpuasa. Kemudian setelahnya itu menyambung tali silaturahmi. Kemudian yang kuat mengatakan haram, dianjurkan kita berlapang-lapang dengan keluarga. Maknanya apa? Kita sebagai suami tak pelit kepada istri. Kita seorang ayah jangan pelit kepada anak kita. Peue nyang ilakée lé awak nyoe, jok meunyoe na. Ha, meunyoe na jok, sayang tanyoe. Dimintanya kulkas satu kasih. Hana péng mutang. Capek sudah istri kita ini, bang, ya. Capek istri kita, yo. Tanyoe dijaga rumah tangga tanyoe. Kalau kita sewa pembantu ke pekerjaan istri kita, ndak mungkin dia mau 3 juta, 4 juta, bahkan 10 juta sebulan. Trok bak boh manok keumarom jak pinah. Ha, item pembantu. Tapi inong tanyoe ngon 10 manyam trok maté peubuet. 10 manyam tajok, nyang pih ka tacok balek. Kalon buet inong tanyoe. Ndak sayang kalian. Cobalah. Kita mungkin di luar sana berlapang-lapang kita dengan teman-teman. Di depan teman-teman kita dermawan. Mau kita bantu, kopinya kita bayar, nasinya kita bayar, ya kan? Di rumah kita pelit. Sedekah kita mau, membantu fakir miskin kita mau, santuni anak yatim kita mau, tapi di rumah dengan anak-anak kita pelit. Ndak ada gunanya juga, Bang. Ya, ada empat amalan tu. Kita punya uang 4 juta, yang 1 juta kita kasih ke Palestina untuk membantu fisabilillah, membela agama Allah di sana. Yang 1 juta kita bantu fakir miskin, yang ka deuk-deuk droe. Tabantu 1 juta. Kemudian yang 1 juta lagi kita ambil memerdekakan budak. Ya kan? Yang 1 juta lagi kita berikan kepada keluarga kita. Mana dari empat amalan ini yang paling besar pahalanya? Tak lain, Bang. Yang paling besar pahala dari empat ini ialah memberikan uang 1 juta kepada keluarga kalian. Keluarga ini ladang amal bagi kita seorang suami. Jangan kalian sepelekan. Lebih besar kalian berikan kepada mereka daripada wakaf. Hasilnya. Sayang ni, tengoklah wajah-wajah pasrah semuanya ni. Tengok dah, tengok, tengok, tengok. Sayang kita. Suaminya uang banyak, istrinya, itu dia. Kan, kasihlah sama dia. Udah saya kasih, Teungku. Bina kamoe jok, bri habéh, Teungku. Saya kasih 1 juta, 2 juta habis, Teungku. COD seuat-at u rumoh, Teungku. Nyang kek na, Teungku. Kamoe peusan COD itu, Bang. Kami yang pesan itu tahu juga kami untuk apa gunanya. Bukan kami pesan tu untuk suka-suka. Kami kan tahu juga kalian itu siapa bekerja. Itu. Nyoe dipeusan lé inong tanyoe tu umpama jih ngon koh gukée. Inong tanyoe. Ting dong. Pandailah kalian. Udahlah. Udahlah ya, udah jam 11. Pulang kita. Lagi. Lom. Wow. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ibu bapak. Awai tamulai bunoe, awai tamulai. Cepat tadi itu kita mulai. Ni ibu bapak ya, minta maaf. Mungkin hampir 2 jam saya berdiri depan ibu bapak. Kadang tersilap haba, tersilap kata yang membuat ibu bapak tak menak perasaan, sakit hati. No, lôn lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Udah ibu bapak maafkan? Taberdoa pulang kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا لجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Taseulaweuet sama-sama lé keu Rasulullah, ibu bapak. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى الأصحاب الكرام. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.